Naimbag ngagsapat ay aming kakabsat, sakbay nga intay rugyan iti, intay panagdaydayaw. Dawatakban kadagiti kakabsat tayo, nga makipagdaydayaw kadagiti pagtatainganda nga paki-download iti urnos iti panagdaydayaw tayo, tapnon anyaman nga technical difficulty nga ma-encounter tayo during worship service kat adalata iti guide tayo. Tumakdar tayo iti awis iti panagdaydayaw. Naindaklan ti Apo ket may kari amay daydayaw iti syudad iti Diyos tayo iti nasantuan abantay na. Nangato ken napintas ti bantay siyo na pagtaingan ti Dios. Ti syudad tinindaklan nga ari mangigtira ko iti sangalubungan. Datayo amin. Ipakita ti Dios nga datalged iti kaadana ti unay dagiti sarikadkad iti syudad. Nagmaymaysada dagiti ari amin nga arimaot iti bantay siyon. Kantahan tayo ti himno iti panagdaydayaw, nagasat nga aldaw. Nagasat nga aldaw Diyos ko, panog-servik ken kaapo. Pasapula tiragsak ko, ipakita taramid ko. Napnuanang tigasan, kadungat malakaman. Silawan ang silnak kanya, ken panainak na sarap, ubog na anapyan, tinakaugas kararwa. Di gracia di actibus, napnuanak
Agkararag tayo. Agtultuloy kami, O Diyos, nga agyaman ken ka, iti dayting agsapa. Agyaman kami iti biyag, iti salunat, kan uray pay, iti panakabalin. O Diyos, ngayon paay mo kada kami, tapnon, madanon mi, iti daytoy nga aldaw, tiin kang panagdaydayaw. Dawatin mi nga rod, nga sika iti manglukat, kadag iti puspuso, kan panpanunot mi. Agsao ka kadi, O Diyos, babaen, iti anak mo nga aramatem. Sika kadi, O Apo, iti makita mi, iti biyag na. Bueno, Apo, saan kami nga maikari nga umawat kadagiti nga sasao kan kadagiti amin nga bendisyon mo nga amumi nga babaan iti ayat kan ti kaasim maawat mi dagitoy. Sika kadi, O Diyos, si mga idalan kata kami bahitin kam panagdaydayaw dagitoy iti kararag mi tinapateg anagan ni Apo mi nga Jesus kanang isuro iti kararag nga kunana. Amami nga dakas sa dilangit, madaydayo kumati nagan mo, umay kumati pagariam, maramit kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamo dito daga. Ited mo kadakam, ita itataroon mi ti inaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yek ti panakasulisok, no di ket isalakan na kami ti dakes. Takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti glory nga agnanayon. Amen. Denggem dawat ni, impangagmukat Kakabsat ko, tattao na tayo ti Diyos, ngem palagipan na tayo tinasantuan aso, ama nagbasol tayo, ken masapol tayo ti grasya, ken kaasi ti Apo. Masapol nga iyabkas tayo, dagiti nagkurangan tayo, nga daan namnama ken Jesus, amang ikakaasi kada tayo iti Ama. Umasadeg tayo nga rod, asi papakumbabay ti imatang ti Diyos, ket rumar tayo ken kwan, umararaw tayo ken kwan iti pamakawan. Agtugaw tayo kakabsat. Ket iti daytoy nga kanito, itiin tayo panagkonfesar mga patid. Mabalin tayo nga aramatan, dagita ni pagparintumingan dita sangwanan ti tugtugaw tayo. Tapnon tayo dumawat iti kaasik ken parabor ni Apo. Tapnon pakawanen na dagiti adu a pagkurkurangan tayo. Aramatin tayo daytoy nga kanito, kabayatan iti panagtuktukar. Daytoy nga organista tayo tinalinaay. Agkararag tayo. Managparabor kenayat unay nga amami, anang ipaay ti bugbugtong nga anak na tapnon, agbiag kami asitatakneng, ken nangyawat ti barwa biag nga isumanen iti gundaway mi ngagbabawi. No paysan kami may kariga po iti ado abasbasol mi, ken saan mi sinurot iti pagayatam nga ayatan dagiti karubami. Pakawanen na kami kadi. Sinanama kami, O Apo, agapo, tinananay nga ayat mo, at kami nga umawawag. Nga iturong mo, dagiti bibiyag mi, iti dalan nga mayanurot iti pagayatam, tapnun makaaramid kami iti naimbag, ken maitanok iti nasantuan, anagan mo. Amen.
naimbag ken naragsak ngagsapat tayo manen kakabsat. Ni Apo iso ti may tanok akan kanayon kanagiti bibiyag tayo sa pagtangamen inik ka na tayo manen ti gundaway ngaglangin-langin ngagrukrukbab wenno daydayaw iti nasantuan anagan na. Wen kakabsat sakbay iti amen ket kablaawan da kayo nang nangruna dagiti kakabsat nga awan kada tayo itata ngagsapa numan pay iti kaawan da ngem ammumi adda kayo kadagiti pagtaingan nyo nga makipagmaymaysa iti kastoy panagdaydayaw dagitoy datoy lugar tayo nga Pilipinas ken kastamat dagiti adat sa Bali nga syudad iti balasiw na iti taaw. Itinagan itagmaymaysa nga iglesia tayo dito'y sentral nang nangrona ti daytoy nga gimong ket adtoy kami nga sipupuso nga mangkabkablaaw kada kayo itinaragsak kinaimbag nga bigatyo wenno orasyo kada kayo amin asang kapamilyaan. Wen nga rod kakabsat ket sakbay nga intayo tultuloy tintayo pa ng kabkablaw ket pasangbayan tayo man iti tunggal maysa nang nangrona dagiti kakabsat tayo nga itatalaeng umay kada tayo wenno makipagmaymaysa no adda kakabsat iti itatalaeng imay ket mabalinda kadi ngagtakder tapnon ti kasta ket mapasangbayan tayo met isoda. Talyawin nyo man data ni adata abayo, wano talikod yun, no barbaro, wano balbalasang, wano itatalaeng nga makita yo. Katibagam kanya na, ni Apo kitay ayaten na ka, ken kastamat kanyak. Ayan. God loves you and so do I. Ayan. So no awan man kakabsat ket si tayo amin nga datoy kablaawan da kayo ken pasangbayan da kayo itinarag-o ken naimbag natal na nga panagdaydayaw. Kastamat ngem tayo nga rodman kablaawan dagiti kakabsat nga mangrambak o agrambak iti panakadanon da iti panagkasangay ken kastamat dagiti ni aldaw iti kalaysada. Kas iti dati, jak nga may enen, isoda nga basahin kakabsat no deket. Makita tayo lata dita. Dagiti kat nga mangrambak, iti panag kasangay da, ken kastamat dagiti ni agrambak iti kalay dawin o alaw ti kalay. Kas iti dati, itinagan ti Central United Methodist Church. Ken kastamot iti daytoy nga gimong wenno kongregasyon iti Lucano. Adtoy kami kakabsat. Nga mangkabkablaaw kada kayo iti naimbag naragsak ken narambak nga panagkasangay ken kastamot iti panangkablaaw tayo iti naragsak na talged nga aldaw iti kalaysa dagiti ni agasawa. Ket no kasano kami kakabsat nga si pupuso nga mangkabkablaw kada kayo ket isarsarunong minto dagiti kidkid daw ken karkararagmi kada kayo nga sapay kumata ni Apo Dios nga isu nang parikna kada kayo nang ipaay iti baro nga biag baro nga tawen ket isu pay laeng iti mangtarabay kada kayo itiin kayo pa ng daldalyasat iti baro nga tawen nga impaay na kada kayo. Iti Dios isut sumurot akan kanayon kada kayo. Happy birthday and happy wedding anniversary. English meet na jaya. When kakabsat ko kas iti kunkunada yon nagtutungtong iti igim tayo nga committee iti Lucano. Dito iti committee iti Lucano outreach kakabsat. Kaya tinton umay nga may katalo wenno may kaupat sa dayay nga Sabado kakabsat. 24
Ket mapanto iti committee, iti outreach ng Rona ti Church and Society, ijay Rosario. Tadaytoy iti maysa nga tututukan tayo tapno pagbalinin tayo, daytoy nga mission tayo ket agbalinton nga regular church ma-organize this year o kaya next year. Isu nga kadwa iti mission, iti outreach nga kas kuma iti pinagdadauluan ni kabsat nga Marilo. Tapnon daytoy nga plano iti church tayo. Ket addan tumanin anak na asi ni Apo. Babaan iti tultulong yo. Kas kinunaki di rabii at dalaeng basit nga pondo nga alalain wenno inihanda iti church kada bulan. Babaan iti 45 nga tao nga individual nga daytoy laeng iti tutukan tayo ingana ti daytoy nga tawen. 45 individual nga agmembron to isuntulaeng tikkan tayo ti ayuda. Isudalaeng awan sa malin. May sangatawan. Kit dayta nga 45 kakabsat ket kada bulan nga mangyawat tayo iti ayuda. Iti ayuda sa nga 10,000, imumultiply mo ay i-divide mo yan sa 45 na katao. Nga ikan iti maysa nga bit-bit ayuda. To make it 230 pesos laeng itinagyan ti maysa nga bit-bit. Basit launa. Nga ron nga kunkunak iti committee at suggestion ko nga ag-campaign tayo laeng nga 300 pesos kada bulan iti mayawat kada pamilya that 45 individual. Dahito nga campaign kit no andan ito nga mangyayawat ito nga committee into no umay nga bulan Agosto aging ganto man sang kabasit nga kakabsat wenno may itulong tayo ket mabalin ket pagyamanan tayo launay dayto iti konsentrasyon iti iglesia tayo ken dayto nga committee nga igem dagitoy nga Ilocano. Isu nga agyaman tayo kakabsat tamumi nga pok ni Apo iti parabor na kada kayo isu nga amumi met nga silulukat to met dayta na dakulap yo ken tapos puso yo babaen iti kastoy nga aramid iti mission ni Apo. Dayto laeng ti kayat ko nga ipakaamok ket no anyan tuman dagiti amuyo pay nga mabalin mi nga may sungbat kada iti salsaludsudyo kita inyon tulaeng kakabsat dagiti Facebook wenno i-approach yung tulata daytoy nga adipen nyo. Andanak laeng ditoy. Ken dagiti dadum pay nga layko iti daytoy nga kongregasyon tayo. Agyaman naklaonay. Iti panakabasa iti epistola, masarakan iti may kadwa nga Korinto, manipod iti kapitulo 12 iti bersikulo 2 hinggana iti 10 ket kastoy iti mabasa. Amok ti maysa a Kristiyano anay pangato iti may katlo a langit. 10 ket 4 atawenan iti napalabas. Diak laeng ammo no si babagi anapan wenno saan ti Dios laeng iti makaammo. Ulitek amok anay pangato daytoy a tao ijay paraiso. Nangngegna sadyay dagiti banag adi mabalin asaritaen asawen kuma iti tao iti kasta ipasindayag ko daytoy a tao ngem saan ko nga maipasindayag ti bagik malaksi dagiti banag a mangipakita iti kinakapsot ko. No kayat ko ti agpasindayag sa anak a maysa nga maag tapudno iti sasawek. Ngem sa anak nga agpasindayag gapot jak kayat nga adda mangipagarup anangat nga toak ngem iti nakita na nga inaramid ko wenno tinanggeg na nga sinaok. Tapno sa anak nga tumangsit gapu kadagiti adu ana isang sangayan nga banag a nakitak na ikanak iti
as sa gabaan nga inkabil ni Satanas amang parigat kanyak, tapno diya kag tangtangsit. Namitlo at dimawatak iti Apo, nga ikatan na kanyak daytoy, ngam insungbat na kanyak. Umanayan ken ka ti parabor ko, tanapigpig sa ti panakabalin ko no nakapsot ka. Ngarod, maragsa kanak unay amang itangtangsit iti anyaman a kinakapsot ko, tapno mariknak ti panakalaknib, ti panakabalin ni Kristo. Gapo ka ni Kristo, awan anyaman kanyak no nakapsutak, no mapapabaiнаnak wenno agsagsagabaak iti rigat. Awan anyaman dagiti panakaidadanes ken ti digra a paglasatak, napigsaak iti kanito a nakapsutak. Agtakder tayo kakabsat. Iti panakaibasa o pakaibasa. Iti nasanto na surat iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, babaan ti panangisurat ti San Marcos. Iti kapitulo 6, manipod iti bersikulo, iti muna bersikulo, aging gana ti 13 akasto iti kunkunana. Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar, ket nagsubli ti ili na. Simurot ken kuana dagiti at adalan na. Iti aldaw a panaginana na panangisuro iti sinagoga. Ado dagiti tattao sa diyay, nasdaaw da amin a nakangeg ken kuana. Sinaludsod na, sa dino tinangalan da ito tao kadagitoy. Kasano iti panakagunod na iti kasta kinasireb. Kasano a nakaaramid iti milagro. San aya nga iso ti karpintero nga anak ni Maria ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon? Saan aya nga agnaed ditoy dagiti kakabsat na a babae? Dagitoy ti kinunkuna dagiti nagdengdengeg ken kuana gapu iti siddaawd da. Iti kasta inumsida ni Jesus. Ket insungpat ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti profeta iti sa dinuman na lugar malaksid iti ili na kadagiti kabagyan ken pamilya na. Awan na pulos sinaramidan da milagro sa diyay malaksid iti panangpaimbag na iti sumagmamano a masakit babaan iti panangipatay na iti ima na kadakwada. Nasdaaw unay gapu tawan pamati dagiti tattao. Napan ni Jesus nang isuro kadagiti aglikmot a barbaryo. Inayaban na dagiti 12 nga dalan na ket imbaon na ida asagdudua. Inikkan na ida ti panakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu. Binili na ida. Di kay mangitugtugot iti uray anya. Tinapay man wenno bayon, wenno kwarta kadagiti bulbulsayo. Sarukod laeng iti itugot yo. Agsapatos kayo ket umanayan iti maysa a kagayo. Inayon na pay iti sa dinuman a lugar nga adda mangawat kada kayo, agiyan kayo iti dayta balayag nga iti papanaw yo iti dayta nga ili. No dumteng tut iti lugar nga awan umawat ken dumngeg kada kayo. Pumanaw kayo ket pagpagin nyo iti tapok kadagiti saksa kayo akas balaag kadakwada. Napangaro dagiti adalan ket ingkas kasabada kadagiti tattao a masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksyat da ti adua demonyo. Sinapsapuan da iti lana dagiti adua a nagsaksakit ket napaimbag da amin. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
panangted mo jay, den at baybay, kadakikita mo Agtugaw tayo kakabsat, kat isagana tayo dagiti puso tayo kan panunot bayat iti sagana nga anthem iti Ilocano Choir.
Agyaman tayo, kakabsat, iti daytoy manen nga gundaway, ngayon tayo manggegan, iti sansaniwang iti kanta nga nasantuan. Agkararag tayo, wena po, at tuy kami nga mangnamnama iti kaasim. Dagitoy nga kakaasim kat may warwaragawag babaan kadagiti sarsaritam. Dagiti sasao, babaan iti kanta, kan kastamat no kasano dagiti sursuro. Nga isot ipadpadanon mo kada kami babaan kadagiti niyat adipen mo. Ket sapay kuma. Taiting kami panagdengdengeg kadagitoy nga sasaom. Ket maipaayan kami iti pudpudno nga talged iti panagbiag. Sikangarod apo iti manglukat kadagiti panpanunot mi ken iti puspuso mi tapno maendingan mi amin dagitoy ket masalimet-metan kadagiti kaunggan mi. Wena po sikalaeng iti namnamain mi nang nangruna iting kami panagdengdengeg kadagiti sasaom iti nagan ni Jesus. Amen. Gundaway, daytoy iti kayat ko nga may paulo iti daytoy nga kanito. Tano pagtutungtungan tayo iti gundaway. Adu dagiti gundaway nga inpaay kada tayo ni Apo. Iti gundaway nga maaddaan iti lisensya iti driver iti panagdra-drive. Gundaway day ta kakabsat. Saan nga maaming nga tao ket adda gundaway da nga maddaan iti lisensya ngag-drive. Dagiti gundaway nga maddaan iti lisensya ngagbalin nga medico legal. Wenno adu dagiti banbanag pay nga gundaway nga maddaan nga impaay ni Apo kada tayo. Dayta iti maysa nga gundaway met nga maaddan tayo iti panawon nga intay agyaman agdaydayaw tamuyo kakabsat. Ta idi umununay di punganay ket dagiti Israelita katawang gundaway da nga agdaydayaw iti Dios. Ta adipenda isuda dagiti taga Ehipto. Isu nga kuna ni Apo awan ti gundaway yo. Nga agdaydayaw kanya kisu nga si ka Moses mapangkadya irwar mo dagitoy nga ileg. Tapnon iti kasta may kanda ti gundaway nga grukbabmet kanya. Kadagiti adda sa baling nga nasyon awang gun kastoy kakabsat. No si tayo lang nga Pilipino hindi ka na tayo iti waya-wayaken gundaway tapminan dagitoy nga banbanag. Pagyamanan tayo launay itay nga maddaan iti libro iti gundaway nga kabailan tayo nga basaan ti libro iti sasao nga nasantuan iti publiko ngem dagiti awang gundaway da ilimlimid da kakabsat. Kakaasid da nga mangilimlimad agkalida iti dagatap no ni da nga aglimeng makapagrukbab makapagdaydayaw lang ken Apo ken laeng iti daytoy. Dagitoy nga gundaway isu nga impaay ni Apo kada tayo. Ngem iti kastoy nga kanito kakabsat kahit kuman ikan tayo iti patigna daytoy intayo binasa itatay. Tangamay namuyo iti panakamamu iti maysa nga tao nang nangruna ka Ilyam ka Baryuam isom amom dayta nga taon manipod iti kabasit na tinggana inggan dimmakkel panagis-eskwela na. Ket dayta kakabsat iti pagtaudan iti maysa a kapanunutan wenno
Dayta panakam-amom dayta nga tao ket isu pagbasaram kadagiti banbanag ng runa iti panpanunot nga saan nga nasayaat. Amuyo kakabsat. Awan ti mamati, ijay lugar mi nga siya ket pastoren. Apay ko nayo. Ta itinagan ko, ijay nga lugar mi ket Barakuda. Ni Barakuda, da ni Barakuda. Tano ni Barakuda, iso na ti ari-ari ti baybay ket dayto nga biyangyo, dayto nga biyang. Ket awan ti mamati kakabsat ni Pastor Gayam ni Barakudan. Dayta ti nagbasaran da, dayta nga panagdakkel ko. Panakamamuda kanyak. Kan kastamat no kasano kakabsat iti pagbasaran dagito nga tattao dayto nga bagbagan ni Matthew ay ni Marcos ditoy kapitulo 6. Tadagiti tattao sadyay lugar da ket agsitsima. No naggapuan na iti sireb kinalaeng ken panakabalin ni Apo tayo ket dayto iti saludsod da kasano ang nakagunod, kasano nga nagunod ni Jesus iti kasta nga kanasireb. Daytoy kakabsat nga saludsod kasano. Daytoy iti saludsod ti adu nga tattao ngagkomkomento ken ni Senator Manny Pacquiao. Itata anya nga saludsod, anya dayta nga kasano. Kasano nga nag-graduate at nagunod na iti karera nga political science in 3 months. Take note, in 3 months, nagunod ni Manny Pacquiao the political science, and that is 4 years in the college. Da kayo, si kayo kakabsat nga political science na alayo ti 3 nga bulan lang ay ta. Eket magpuor ka ti keday tamnon nga maalam na ita nga kurso ti 4 nga tawen. Ngem iti saludsod kasano nga naala ni Pacquiao. Dayta iti 3 laeng a bulan. Well, may nga saludsod kasano. Daytoy nga saludsod kakabsat kasano nga naaddaan wenno nagunod ni Apo tayo nga Jesucristo dagitoy nga pannakabalin kinasireb kinalaeng tapnon mangisuro kadagitoy nga ammo ti tattao iti pagilyan. Nagrigat nga awaten kakabsat ngem daytoy asal saludsod kakabsat analinteg ngaggapo launay kinapo tayo ng Jesucristo. Ta iti pannakabalan, pannakasirib. Ngem gapo nga rutam amuda ni Apo tayo ng Jesucristo. Kastamat dagiti kamkaming ti pampamilyada si kayo nga di pa'y makamo anya ti pamilya ni Jesus. Iti naidagaan nga pamilya. Pudno launay nga ni Maria ket Berhen idi ianak na ni Apo tayong Jesucristo. Ngem ni Maria ken Jose ket agasawa ket naaddaan dapay iti 7 nga anak ket dayta ti bagbaga daytoy nga intayo binasa. At dapay nagan dayta Judas kitanyo man. At nagan na dakapsat ni Jesus, Judas sinagan na. O kitanyo. Ngem itatta manipo di naghudas ni Judas. At nakadi pa'y mga yat nga mangpanagan iti Judas ti anak na tata. Awanin. Ta naghudas nga rod nga panpanunutin nyo. Maysa kadagiti kamkameng ti pamilya ni Apo tayo nga Jesucristo ngam ammo iti pagilyan. Wenno dayta nga lugar nga isu ti ayanda. Apay, di ka di isu dayta ti karpintero. Kita nyo? At na nagkunkuna kanya, ipaaramid ko lang ka ni Pastor Karpintero ni Jesus. Ado tagparparamid kanyak takayat da kano. Nga iti kayat nga karpintero,
kaslakin Jesus na napintas ka no, ter arami din na. Kita nyo. Iso nga ni Jesus kat nalaeng a karpintero. Ta iso ti panakam mo dagiti tattao ken kuana. Ngem gapungarod tam ammo da iso. Di laeng ti pagbasarandan. Kasla awanen iti gundaway iti may nga tao ngagbalbaliw. Amuyo. Ibagak lang yun yung tekpudno. Dahil may nga diakonesa tayo. Medyo na-disconnect. Na-disconnect. Taada na aramid na nga basol. Kat isumot na i-recommenda nga diakonesa tata, ijay, rosaryo. Kat ado dagiti ni mangibagbaga, ang nga mabalin. Hangkan mabalin. Apay kasjay. Kasano? Dagita nga salsaludsod. Ngem itimbagak kadakwada apay kabsat. Awanin ka di iti gundaway iti maysa nga tawag balbaliw. No anya jay na aramid na idi, di jay lataka din inggan itatan, day taka di ti pagbasaram. Tapnon day tanga tao ket kasyan nalatan. Apay sika kunak. Kasano ka nga dadtoy ket kasta kamot idi. No day ti pagtingin ko kanyam, anya nga tati makunam. Nagbaw dati ka. Inyo kun na di ulo na wen gayam. Ta iti maysa nga tao ket inikan iti gundaway kakabsat. Gundaway ngagbabawi, gundaway ngagrukbab, gundaway nga may paay na iti adda ken kuana. Tapnon mayan nurot met iti bibiyag na itinendaklan nga iglesia ni Apo tayo. Sika, mayan nurot ka kadi. No iti pagbasaran ket deta basol mo, pulos kakabsat ures siya, ures itay amin. Ngem iti gundaway, ngem paay ni Apo kada tayo. Ket isu kuma itin tayo makita. Iti kastumat laeng alanga ken karkarit iti panagbiag kakabsat ken kasasaad ni Apo tayo Jesucristo. Kastumat, iti napasama kadagiti mununa nga propeta. Kaskuma ni Jeremias ken ni Ezekiel. Ket saan damat nga inawat kadagiti luglugar di makelanda. Inwaksi da isuda. Saan da nga inamamu isuda akas maysa a pinili. Anang iwarwaragawag iti kinadungo iti kinaimbag ken kinasayaat iti Diyos nga isot ng pili kadakwada. Sika, iti mangas kasabakanyak. Di ba sika, da iti tirong-tirong, idi? Idi yun, idi. Ngem ita saanan. Gapo tamaysakan nga pinili ni Apo. Kas kumadag ito'y nga adalan, sino? Iti rumbeng kadakwada. Sino ti rumbeng nga sumbrek iti daytoy nga pagtaingan ti Diyos. Sika. Siya. Si tayo nga managbasol. Taammo tayo launay nga iti Diyos ket silulukat iti pagarian na. Tapnon aklunen na ka nga managbasol. Tapnon rumbeng ka iti pagarian na ken umawat iti kastoy nga padayana. Ta iti pagbasaran tayo kakabsat saan laeng nga dijay na palabas no sino ka itata iti imatang ni Apo. Hang tayo ko mga tultuladen nga iti tattao iti amuda launay ni Jesus iso nga sanda mamati ngem saan nga kastay tattan taammu tayo nga iti anyaman nga kanito adda iti nasantuan nga Espiritu nga mangbalbaliw iti biyag mo, iti biyag tayo amin.
iti kayat ko laeng kan ti pateg na kakabsat. Gapu iti kastoy nga karkarit iti panagbiag. Pinili ka ni Apo nga agservi ken kuana. Ta iti dua nga banag nga kayat ko nga may bati itaon kaungan ti puspuso. Ti umuna, iti panangpili ken iti panagservi ken kuana ken Apo tayo nga Jesucristo ket maysa agundaway wenno oportunidad. Dayta ti maysa. Iti panangpili ni Apo ken ka ti anyaman nga panagservim ken kuana ta pinaraburan na ka ti adu ket dayta ket maysa nga oportunidad wenno maysa agundaway. May kadua. Gapu nga rod ta dayta nga gundaway nga panangpili na ken ka ket masapol nga agtalinaed ka. Agtalinaed tayo nga agtulnog. Iti pamati nga impatawid kada tayo kadagiti naganak tayo nga isumet timpatawid ni Apo Dios kadakwada idi aging gana itata. Isu nga kakabsat ni Apo Dios isut kadua tayo amin ti amin nga kanito nga isumet iti maidayaw kada tayo. Awisen na kangarod tas sikati pinili na ngaglakam iti parhabor ken iti kastoy apadaya iti lamisaan na. Kabsat sika ken siyak ket pinili ni Apo amapan mangiwaragawag iti ayat na. Panpanunutin tayo nga adalaeng isuna kadagi sidsidong iti panagbibiyag tayo. Tapnon sikakat paraburan alwadan ken aramaten na ka. Itinagan iti Dios Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Dumakder tayo kakabsat. Ti Apo da kada kayo Stamat ken ka. itag-ayo ida iti Apo. Itag ay miida iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Kaya ngagyaman ka nagdaydayaw tayo. Agyaman kam ken kama takas talaunay ti panagayat mo to'y lubong. Inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo ti amin na biyag, imay nakipagyan kada kami, nangan ka nang isuro kadagiti tattao, nakipangan kadagiti managbasol, kanagunod na agpaay kan ka iti baro at tao, baban iti danom kan espiritu. Nakita mi iti dayag na, no pa'y kasta, nagpakumbabag po iti panagtulnog, iti pagayatam. Si ayat nga imawat kan patay iti krus. Babaan iti papatay na, winawayaan na kam iti panakabalin ni patay, babaan iti nangungar na, intad na kadakam ti biyag nga agnanayon. Ta iti irabii, apanangted na iti bagina nga agpaay kada kayo, nangala iti tinapay. Idi makapagyamanan, inted na kadagiti adalan na, ket kinunana, alain nyo, kanin nyo.
Daytoy ti pagik anapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabii inala nati kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy da kayo amin. Daytoy ti kopa isu ti baru at ulag iti dara kanay bukbuk amay paay kada kayo ken kadagiti adu agpaay iti panakapakawan kadagiti basbasol. No kanenyo daytoy at tinapay katinumin nyo daytoy ako pa mapabaro iti kapadasan nyo iti kaadda ni Kristo kada kayo iti yumay na iti maudi apan nagbaligi. Si tayo amin kakabsat iti kararag amay paay iti panaglakam. Iti isasangumi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami nga agtalek, iti bukod mi a kinalinteg, no diket iti mabubos nga ayat mo. Umay kam, agsipot ta amumi, at ilaeng panguspusan, tapnon agbiag kami, ken masarakan mi, iti mataginayon, a panakapnek, isu iti panagtalek mi, ken ka. Sapay kumata, ipalakami, iti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag, a panakaamumi, ken ka, mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan iti naornos a panakaawat iti pudno a kinatao mi iti nagan ni Jesus. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. No kaninyo daytoy at tinapay ken inumen nyo daytoy ako pa mapabaro iti kapadasan niyo, iti kaada ni Kristo kada kayo, iti yumay na iti maudi, apan nagbaligi. Amen. Kakabsat, nga dungdungwek ida, dayto yan iti kanito tapnon, intayo lak amen dayto nga sakramento, ni Apo tayo nga Kristo. Babaan, dagito nga kakabsat, nga iso nga pinili ni Apo, ngagserbi kada kayo ket mga ramid tayo tilinya ditoy tinga tayin tayo awaten ket napagkaawat yo ket mabalin yo kakabsat tagparintumeng wennog subli kadagiti ni tugtugaw yo ngagkarkararag akan kanayong itultuloy ngem si kayo magkabalan na agparintumeng ket mabalin yo matagparintumeng umay kayo kakabsat. Kitain tayo laeng kakabsat, diyan physical distancing tayo, tapnon iti kasta. Maya dayo tayo no yan tuman dagiti saan nga nasayaat nga panagkunkuna wenno panangi bagbaga dagiti daduma. Tapudpudno launay nga insao ni Apo tayo nga Kristo siyak ti pudpudno nga agayaywan kada kayo. Tay tipudpudno nga agayaywan kada iti karnero naket ipaay na iti biyag na tapnon maadanda iti biyag. Ket saan laeng nga iti biyag no diket biyag nga nasagana wenno nan anay iti parabor. Tay bagbaga ni Apo tayo na sinantuman ti mamati kanyak ket saan ton ngagbisen santon nga mawaw tasyak ti pudpudno nga danom iti biyag. Hanlaeng nga pudpudno nga danom iti biyag. Saan laeng nga pudpudno nga iso nati pudno nga pastor. No degat iso na pay iti pudpudno nga mangsilnag. Pudpudno nga iso ti puon iti ubas. Ken iti pudpudno nga mangipaay iti biyag. Biyag inggana at inggana. Dayta ni Apo tayo nga Kristo nga mga awis kada tayo kakabsat nga makipagrambak iti padaya nga isod insagana na para ken ka ken para kada tayo. Amen.
Iso si kayo amin nga daan pamatin na. Kitaw awisin na ka ni Apo nga makipagmaymaysa, makipagrambak, kenkwa na. Dito. At dapay kakabsat, no awanen, kay pariton dyan. Agtakder tayo kakabsat. Agyaman kami, iti kinaimbag mo kada kami, o Apo. Tainig ka na kami, iti gundaway nga aglakam, kadagitoy nga padaya, nga isuyaw awis mo kada kami. Numanpay, awan ti karbingan mi gapo kadagiti ado nga pagkurkurangan mi. Ngayon babaan iti ayat mo, babaen o Diyos iti dungom, adtoy kami. Ngayon ikamanan iti kastoy, nga gundaway tapnon makalakam kami dahito nga sakramento. Makipagmaymaysa kami iti anya mga aramid ni Kristo, nang nangrona no kasano mga iwarigawag, iti ayat, dungo, ken pamakawan mo. Agiyaman kami, o Apo, itinagan ni Jesus. Amen. Kantaan tayo iti himno, iti panagyaman, kan panagdisipulo. Sinon to ti agtulnog kan Jesus. Kakantahin na lang po namin ng akapela, kapatid na Christine. Kantahin na lang po ng akapela. Sinuntuti agtulnog ken Jesus, amang iwarnak ti damag na. Sinuntuti mangipakaammo, tinaindaklan nga ayat na. Dakam ti
mapan agtulnog kami ken Jesus sa pumi ken ari. Dakam ti mapan agtulnog kami iket ikan kami ti balaygi. Sinuntuti agservi ken Jesus amang idatun iti biag na. Tibiyag tayo santay aku kwa, tanagatang iti darana. Dakam ti mapan agtulnog kami ken Jesus sa pumi ken ari. Dakam ti mapan agtulnog kami ket ikan tami ti balaygi. Pagkararag tayo. When o Apo, kas iti daytoy nga kanta. Nagbaligi kami taadon dagiti sasaom nga isot na warwaragawag. Nga isumato Apo, iti gapunan no adda, no kasano nga adda kami iti arpad mo wenno iti daytoy nga pagtaingam. Bayam nga rodo Apo nga yabkas meken ka wenno parang mi. Iti pudpudno ngayon kami panagyaman. Babaan kadagiti banbanag nga isut impaay mo kada kami. Kas kuma dagiti datdaton apagkapulo ken kastamet o Apo dagitoy ngayon kami panagyaman. Kadagitoy nga anak mo nga isuda o Apo nga nangipaay ket bendisyonam ko mga rod, iti bibiyag da. Bendisyonam nga rod o Apo, iti pagsapulan da. Kastamat ti kamkaming iti pampamilyada. Agyaman kami. Tayong patulod mo, dagitoy nga anak mo tapno nagservi iti iglesiam. Impatulod mo isuda tapnon may parang apudpudno. Iti kinatakneng wenno kinatanok itinagan mo, iti pudpudno nga panangisalakan mo. Wenno Apo, ado nagiting kami pagyamanan kas kumadagiti anak mo nga simbangbay, iti panagkasangay daw wenno ti aldaw iti kalaysada. Sika nga rodo Apo ti mang bendisyon. Sika nga rodo Apo iti mangkadkadwa kadakwada. Kastamet ado dagiti kakabsat nga pinaimbag mo kadagiti saksakitenda. Impulang mo o Diyos iti karadkadda. Tapnon maaramidan damanen dagiti banbanag nga isut kayat da nga aramidan nang nangruna iti gundaway nga isut impaay mo kadakwa na tapnon makapagservi ken ka. Dagiti anak mo nga pinaraburam iti ni pagsapulan da. Wen o Apo, dagitoy nga banbanag iso, akal kalikaguman iti tunggal maysa nga maddaan iti pagsapulan, tapnon iti kasta, maited da no nyaman dagiti kasapulan iti pampamilyada, ken isunto o Diyos iti mangipaay kadagiti anyaman nga balbalakin da iti panagbibiyag da. Agyaman kami ken ka. Agyaman kami kadagitoy nga anak mo. Nga pudpudno o Apo, nga ipaayda, iti bibiyag da, iti amamin kadakwada. Ta daytoy nga pribilehiyo, daytoy nga gundaway, daytoy nga oportunidad. Ket isu o Dios oportunidad nga agservinto iti iglesia. Dawdawaten mi iti kaadam nga rod akan kanayon kada kami. Dawdawaten mi nga rod o Apo akan kanayon nga salaknibam iti panagbibiyag mi. Ken dawdawaten mi mitno kasano o Dios nga paimbagem dagiti anak mo nga daan saksak bagbagida. Dawdawaten mi dagiti anak mo ngagkasapulan o Dios iti pagsapulan. Dawdawaten mi Apo dagiti pampamilya nga nawarawara taawan ti ayat nga isut nang repet kadakwada nga babaan
ken ka iti dungum ammo mi Apo may isubliwen may pulang to dayto nga panaglangin-langin. Daw-dawaten mi iti kanayon o Dios nga kaadam nang nangruna dagitoy nga anak mo nga deti sangwanam ammo mi nga sikalayang ti makaammo no anyaman o Dios ipagturungan ng pagsaadan dagitoy nga anak mo ken anyaman dagiti kiddaw da ket sapay ko matapatgam. Wenno Apo iti daytoy nga iglesia mamum Apo dagiti plan-plano wen iti programa mi ket sapay ko matabendisyonam daytoy nga iglesia mi amin nga mangiturturong amin o Apo nga isut pinilim kas kumadagiti obispo mi dagiti DSS pa pastor diakonisa ken kastamat dagitoy managayat nga layko ket itultuloy nga rod Apo iti parukpok mo kadakwada iti bendisyon nga nananay. Agyaman kami iti pagilyan mi nga isu o Dios nga pagkamkamangan mi no anyaman dagiti banbanag nga isut kasapulan mi ket sikangarod o Apo iti mangparabor manipod iti presidente mi aging gana dagiti patugaw mo iti kinababa o pinakababa nga pwesto iti ilimi ket sapay kuma ta iparang mo kadakwada wen ipariknam kadakwada nga iti biyag ken kastamit iti gundaway ngagserbi iti bayan wenno iti ili ket mariknadan to agyaman kami iti daytoy nga gimong ket bendisyonan na kami amin iti naga ni Jesus. Amen. Dio makenon ako man, ken Espiritu liliwan, dayawem nga ipangrunan, di langit ken tinaga. Kakabsat ko, ken ayayatek ida. Awaten tayo nga rod, iti nananay nga bendisyon, iti Diyos Ama nga ada sa dilangit. Iti kankanayon nga panangisalakan. Ken kastamot iti ayat ken dungo ni Kristo. Ken kastamot no kasano iti panakipagmaymaysa, iti nasantuan nga Espiritu tapnon sa lakniban naka, ikan nakatiliwliwa, ken kastamot iti kan kanayon na panangalalwad ken ka, intayong awaten ita ken iti ang nanayon nga wan inggana. Amen.